דאס מיינט הדרן עלך. מזל טוב, אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו לערנען א גאנץ לעבן, נאר לערנען לערנען, טאטע מאמע זיידעס האבן אסאך נחת, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב דודי, אסאך נחת, מער נישט אליין מזל טוב. מזל טוב, ס'מיר טוב, מזל טוב, ס'מיר טוב, אוי הילוני, ס'מיר טוב, מזל טוב, ס'מיר טוב, מזל טוב, אוי הילוני, הילוני, לכל ישראל, הילוני לכל ישראל, אמן, הילוני, לכל ישראל, הילוני לכל ישראל, אמן. זיי געזאגט אפאר ווערטער. זיך קענען געזאגט אז כ'וועל קיינמאל חלום נישט גע'חלומ'ט אז איך וועל נאך קומען אמאל אין זכי' צו זיין. אז איך וועל זוכה זיין זען נחת נאך שוין מסיים געווען גאנץ שס, דאך איז נישט כח איך האב נישט שירה און עס נישט כח פאר רב סאמעט. דער מייט אזוי פיל כוחות אין זיי, מען זעט זיך ברוך השם אן, זעט די פירות, באשעפער זאל העלפן אז מען זאל געבן כח פאר די ישיבה זאל ווייטער קענען טון, מען זאל קענען אויפטון און זען נחת, און זען אידיש נחת ביי אלע אידישע קינדער, דער ראש ישיבה ביי זייערע קינדער און אלע ביי זייערע קינדער, באשעפער זאל העלפן זוכה זיין צו גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. פאר מיך. פארן אריינגיין אין ישיבה, פארן. און שכוח פאר מיין רבי, פאר מיך מחנך זיין און אלעס וואס. מיין זיידע, שכוח פאר מיין זיידע. וואס א פאר מאל רעדן פון א מורא'דיגע בייש איך קען ממש נישט רעדן. איז ממילא וועל איך נאר זאגן וואס איך האב צו זאגן איז אמת. איך ווייס נישט וואס איך וואלט געטון אן די ראש ישיבה. שכוח קינד אין מיין לעבן. פון די חשוב'ע זיידע, יצחק זיידע לכבוד די סיום הש"ס. לכבוד די סיום איז דאך די משפחה צוזאמגעקומען שוין שוין פאריגן שוין מוצאי שבת נעכטן האט ר' נחמן געמאכט די גרויסע סיום מיט די משפחה האט איינער פון די ברידערס האט פארגעלערנט אז ס'איז דא הלכות אין שולחן ערוך וויאזוי מ'דארף זיך אויפפירן ביים דאווענען, וויאזוי מ'דארף זיך אויפפירן נאכן דאווענען, שטייט דא הלכות בית הכנסת אין שולחן ערוך סימן קנ"ה אז יעדע איד איז מחויב זיך קובע צו זיין א זמן, קובע זיין צייט זיך צו נעמען צו לערנען גמרא תוספות מיט אלעס וואס מ'דארף צו לערנען, יעדער איינער זאל זיך לערנען און זאל מאכן שיעורים אין אלע חלקים פון די תורה. ברענגט דא די ברענגן דא די מפרשים אויף שולחן ערוך ברענגען אראפ, מען ברענגט אראפ פון תנא דבי אליהו מיט פון נאך אנדערע מפרשים אז יעדער איינער זאל לערנען וואס ער קען, אז איינער קען לערנען שווערע עניינים זאל לערנען שווערע עניינים, וואס ער קען נישט לערנען שווערע עניינים זאל ער לערנען, זאל ער לערנען גרינגערע זאכן, מען זאל לערנען חלקים פון די תורה, משניות, מען זאל לערנען חומש רשי, און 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 ברענגען די מפרשים אז דער וואס ער. אפילו איינער וואס ער קען נישט לערנען קיין שווערע עניינים זאל לערנען גרינגע עניינים, און אפילו עס איז דא עימיצער וואס ער קען נישט לערנען זאל קומען אין בית מדרש און זיך זעצן נעבן די אנדערע אידן וואס זיצן און לערנען, עט ער זוכה זיין לעתיד לבוא אויף יענע וועלט, עט מען אים אויך אראפזעצן לערנען און די אייבערשטער וועט מיט אים זוכה, די אייבערשטער וועט אליינס לערנען מיט אים תורה, ווייל אין בית מדרש איז ער זיך צוזאמגעקומען און און האט זיך און האט זיך אראפגעזעצט לערנען צוזאמען מיט נעבן אנדערע. איז אוודאי און אוודאי דא מ'האט א אייניקל וואס ער האט וואס ער האט אדורכגעלערנט גאנץ שס, האט ער דאך שוין דעם חלק אז אז מ'וועט קענען מיט אים לערנען, און וואס ער וועט אליינס קענען לערנען, וואס ער וועט לערנען מיט אים, אייבערשטער טאקע העלפן אז ער זאל אויפוואקסן א גרויסע ערליכע איד און א תלמיד חכם. געלויבט די הייליגע. באשעפער אז אונז האמיר די זכיה צו זיצן ביי נאך א סיום הש"ס פון א חשוב'ע בחור דא אין ישיבה, יצחק, ער האט זוכה געווען, ווען האסטו אנגעפאנגען יצחק? פיר יאר צוריק, יעדן טאג אביסעלע געלערנט אביסל גמרא, ער האט זוכה געווען מסיים צו זיין ש"ס, מען האט אמאל געהערט ביים הייליגן רבינ'ס ציון ווי איינער פון רבינ'ס תלמידים וויינען דארט ביים רבינ'ס ציון, ער האט געהייסן חייקל, ער איז געווען זייער נאנט צום הייליגן רבין, ער איז געווען א תלמיד, משמש געווען די רבי, האט ער געוויינט ביי די רבי'ס ציון, מען האט געהערט אונטערגעהערט זיין התבודדות, רבונו של עולם העלף מיר אז אלע מיינע קינדער און אייניקלעך זאלן זוכה זיין מסיים צו זיין ש"ס, איך האב אליינס געהערט פון רבין אז ווער ס'איז זוכה און איז מסיים ש"ס איז ממשיך אויף זיך א צלם אלקים, ס'איז א אנדערע פנים. פונקט היינט צופרי האב איך גערעדט מיט איינעם זאג איך אים קוק אהער די הייליגע צדיק ר' שלומקע זוויהלער זכותו יגן עלינו האט געזאגט א מענטש וואס לערנט נישט א טאג א לכל הפחות א דף גמרא האט ער נישט קיין צורה פון א מענטש יענעם טאג, אזוי האט ער געזאגט, א מענטש וואס ער לערנט נישט לכל הפחות א דף גמרא האט א פנים פון א חיה, און ער האט עס אמאל געוואלט ווייזן ממחיש זיין פאר זיין גבאי, ווי האט ער געהייסן? אלי רוט? איז ער אמאל איינער אריינגעקומען דארט און אנגעפאנגען שרייען, ער האט זיך געהאלטן אונטערן טיש, און דער גבאי קומט אריין און פרעגט וואס גייט פאר? זאגט ער עפעס א חיה איז אריינגעקומען. אזוי האט ער געוואלט אריינברענגען דאס באמת ווייזן אז אז מען לערנט תורה און מען איז זוכה און מען ברענגט אויף זיך מען ווערט מען ווערט העכער פון ווערט העכער פון א מענטש מען ווערט העכער פון סתם א פון די גאנצע וועלט תורה דאס איז די איינציגסטע זאך וואס האלט א מענטש תורה איז די איינציגסטע זאך וואס ראטעוועט א מענטש די הייליגע רבי האט געזאגט אפילו א מענטש וואס פאלט אראפ נעבעך און ווי ער פאלט אראפ אויב מאכט ער זיך א שיעור יעדן טאג און ער לערנט איז ער זוכה און ער וועט ארויסקריכן פון אלע זיינע פראבלעמען. דער רבי האט געזאגט אז גמרא תלמוד באטרעפט די זעלבע וואס ס'באטרעפט די קליפה וואס ס'מאכט א מענטש זאל זינדיגן, למד י למד י תיו, באטרעפט פונקט ווי די אותיות תלמוד, אז א מענטש נעמט תלמוד בבלי און ער איז גורס נאך א דף גמרא נאך א דף גמרא, די אייבערשטער העלפט ער פארברענט אלע זיינע אלע זיינע קליפות זיך באשאפן פון עבירות, און ער איז זוכה און ער ווערט נאנט צום אייבערשטן. ס'איז באקאנט די ווארט וואס די הייליגע רבי זכותו יגן עלינו סאטמארער רבי האט געזאגט. אז שטייט אין חזל זאגן ווען א מענטש פאר א מענטש ווערט געבוירן ווען ער איז נאך במעי אמו לערנט אים א מלאך לערנט אים כל התורה כולה און ער א לעכט ברענט אויף זיין קאפ און ער זעט מסוף העולם ועד סופו אזוי ווי ער ווערט געבוירן באקומט ער א פליק פונעם מלאך און ער פארגעסט די תורה. שטייט נישט וואס געשעט מיט די לעכט, די לעכט לעשט זיך אויס, ער קען שוין נישט זען מסוף העולם, ער זעט ווייטער, האט דער רבי געפרעגט וואס וואס די גמרא רעדט בכלל נישט וועגן וואס איז מיט די לעכט, וואס איז מיט זיין מיט זיין רוח הקודש, האט ער געזאגט שוין נישט אינטערעסאנט, אז איינמאל ס'איז נישטא קיין תורה, מיר זעען מסוף העולם ועד סופו, וואס וואס איז עס נוגע, וואס אן תורה איז גארנישט דא, און תורה דאס איז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער האט זיך אריינגעלייגט כביכול אין די אותיות התורה, אזוי ווי חזל זאגן אנכי השם אלקיך אנכי באטרעפט ראשי תיבות אנא נפשי כתבית יהבית, איך אייבערשטער כביכול כ'האב אריינגעלייגט מיך אין די אותיות התורה, אז א מענטש לערנט תורה אפילו מען פארשטייט נישט, אפילו איך זאג די ווערטער, ס'דא א ספר וואס הייסט רחמי אב, מסתם האט עס די זיידע אינדערהיים, דאס איז געווען יעדע אונגערישע איד האט עס, דאס האט מען געלערנט מיט די קינדער, גייט עס א צוואה פון א צדיק אויף די אותיות, קוקט אריין אות ל' וואס ער שרייבט פאר זיינע קינדער און אייניקלעך, איך ווייס נישט ס'איז דא דא, קוקט אריין אות ל', בעט מיין זיידע זאל דיר ווייזן, ווער מיט דיר די שטיקל אות ל', כ'בעט ענק מיינע קינדער און אייניקלעך, אפילו עטס פארשטייטס נישט קיין לערנען, אפילו עטס האטס נישט קיין קאפ צו לערנען, אפילו עטס זענטס ארבעטארעס, בעט איך ענק, זאג, זאג גמרא, כ'האב געקענט א פשוטע שוסטער און ס'האט געוואוינט אין צפת, וואס זיין פנים האט אים געלאכטן ווי א גדול בישראל, ווי א ווי א ווי א מלאך אלקים, און איך האב אים געפרעגט וואס, ער האט גארנישט נישט געקענט קיין עברי, קוים עברי האט ער געקענט. האט ער מיר געזאגט ער איז גורס שס, ער זאגט שס, ער זאגט גמרא, ער זאגט בלעטער גמרא, שרייבט ער א צוואה פאר זיינע קינדער און תלמידים, איך בעט ענק, פארשטייסט יא, פארשטייסט נישט, איין זאך, זאג גמרא, זע צו זאגן גמרא, אוודאי א מענטש האט א קאפ און ער איז מסודר, פיין, איך מאך א חברותא, איך מאך א שיעור, אבער דאס זאל זיין א תירוץ איך זאל דורכגיין נאך א טאג און נאך א טאג אן לערנען, איך וועל זאגן גמרא, דער אייבערשטער האט געהאלפן אז יצחק איז זוכה געווען צו ענדיגן שס, און דודי האט זוכה צו האבן אזעלכע נחת פון אברומי און פון יצחק, ער וועט דיר זאגן דא א זאך וואס דיין טאטע האט מיר געזאגט, דיין פאטער האט מיר געזאגט שוין אפאר יאר צוריק, דודי האט מיך קיינמאל נישט מצער געווען, איך געדענק עס און געדענק דודי, איך ווייס נישט די אנדערע ברידערס איך וויל קיינעם נישט. אראפנעמען פון די אנדערע, מ'רעדט דאך יעצט פון אים, ס'איז זיין צער. תעלא בעידנא סגיד לך. דא דו האט מיך קיינמאל נישט מצער געווען, מוהרא"ש פלעגט אייביג זאגן איך זאל רעדן צו די בחורים פון כיבוד אב ואם, איך זאל זאגן די לשון, וויאזוי מען פירט זיך אויף צו א טאטע, פירן זיך די קינדער צוריק אויף צו דיר. א בחור ער כאפט נישט, ער מיינט ער קען, ער קען זיך קריגן מיט א טאטע, ער קען זיך קריגן מיט א מאמע. וויאזוי דו פירסט דיך אויף, ביסט א יונגער בחור יעצט, דיינע קינדער וועלן עסן דיין גאל, אזוי ווי דו עסט גאל פון דיין טאטן. איז אז די טאטע האט מיר געזאגט, דער זיידע האט מיר געזאגט אז דודי האט מיך נישט מצער געווען, האט ער יעצט די זכיה צו עסן די פירות. נו, ס'איז א זאך וואס אין אין החי יכול להכחיש את החי, יא, האמיר דעם טאטן דא קען עס אליין זאגן ברבים אז דודי איז א טייערע איד און ער האט געמאכט נחת פארן טאטן און מאמען. קיינמאל נישט, קיינמאל נישט געווען קיין עזות פנים, סא סא ווער קען עס זאגן אויף קינדער? כ'האב א א מענטש האט געראטענע קינדער, מאכט זיך א טאטע קען עס זאגן נאכאמאל און נאכאמאל, האט ער יעצט די נחת, זעט מען זיצט מען יעצט ביי מורא'דיג מורא'דיג ממש ס'איז מיר שווער צו רעדן אבער מען זעט ווי א יונגער בחור האט געענדיגט שס און וואס נאך לערנסטו יצחק יעדן טאג? לערנט חי פרקים משניות, יא לערנסט יעדן טאג משניות, יעדן טאג מעביר סדרה. דאס ברענגט דיך יראת שמים, דער הייליגער מרדכי נאווארדנער האט געזאגט פארן רבי זכותו יגן עלינו עצי חיים, זאלסט לערנען חומש רשי יעדן טאג דאס ברענגט יראת שמים, איך האב געקענט גרויסע גדולים וואס האבן נישט געוואוסט ווי דער אייבערשטער וואוינט, דאס איז א יסוד דא אין ישיבה, אין חדר אויך, די ערשטע זאך מען דארף ענדיגן חומש רשי, נאכדעם קומט גמרא, נאכדעם קומט למדנות, קודם יראת שמים, יעדן טאג אביסל חומש, נאכדעם האסטו א שיעור וואס נאך לערנסטו יעדן טאג? נ"ך, ער האט אנגעפאנגען יעדן טאג צוויי קאפיטלעך נ"ך, ווי זעט מען, פרעג א איד מיט א ווייסן בארד, וואס איז געענדיגט נ"ך? ארי געענדיגט נ"ך? פרעג א מענטש, וואס געענדיגט נ"ך? יונגער בחור האט א שאיפה, איך וויל ענדיגן די תורה, וואס נאך לערנסטו? תהלים, זאגט יעדן טאג א יום תהלים, א יונגער בחור, געווענליך ווער נעמט א תהלים? אה, איך בין שוין, איך בין שוין א זיידע, איך האב שוין, אוי, ס'קומט שוין דער, דער קינד מיט דער טאכטער קרעכצט, און דער, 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 דער איז אהיימגעקומען, דער קומט זיך נישט אויס מיטן ווייב, דער קומט זיך נישט אויס מיטן מאן. יונגע בחור פארשטייט אז מיין לעבן איז תהלים, יא זוכה געווען זיך צו פארהערן ביי מוהרא"ש, וואס האט מוהרא"ש געזאגט אפאר יאר צוריק? הויעך זאג עס אויפן מייק. מ'זאגט תהלים איז בעד יראת שמים. מוהרא"ש האט געזאגט יעדן טאג זאל ער זאגן א יום תהלים, האט ער אנגעפאנגען פון דעמאלטס, ס'איז דא א בילד קען ער זען ווי ער פארהערט זיך ביי מוהרא"ש, יעדן טאג איז צו זאגן א יום תהלים, דאס לייגט מען אוועק אזוי ווי א מענטש ער לייגט אוועק געלט פאר רעיני דעי. ער דארף נישט קיין געלט, יעצט קודם לייגט ער אוועק, די זעלבע זאך תהלים, דא צוויי מענטשן זאגן תהלים, איינער זאגט ווען ער האט שוין די צרה, נאך איינער לייגט אריין אין א דעפאזיט באקס, אז מען וועט עפעס וועלן טון, קען מען שוין ארויסנעמען פון דארט גאנצע תהלים'לעך, איך האב שוין אפגעזאגט תהלים פארן לעבן, יעדן טאג תהלים, גייט יעצט אנהייבן נאכאמאל שס, יא יצחק, אזוי האט מיך פריער געפרעגט, וואס מאכסטו נאך א סיום? מערצעשעם קומענדיגע יאר, נישט פיר יאר, קומענדיגע יאר, יעדן טאג זאגן דפים גמרא, און אלע בחורים זאלן זיך אפלערנען פון דעם, ס'בלייבט גארנישט איבער פון א מענטש. נאר די דפים גמרא וואס א מענטש לערנט, מען געט א רוף א מענטש אהיים, א מענטש ווייסט נישט מארגן, איבערמארגן, מען גיט, מען קומט, מען גייט. ס'איז דא א ספר פרקי דרבי אליעזר, אז דו וועסט לערנען דרך הלימוד, וועסטו אנקומען צו אלע מדרשים. עס איז דא א ספר פרקי דרבי אליעזר, א חלק פון מדרש, לייגט ער דארט אראפ דעם גאנצן. זייער שרעקעדיג, אבער מ'דארף עס, מ'דארף עס לערנען אמאל. וויאזוי ס'געשעהט די די לעצטע די לעצטע מינוטן פון לעבן. די מלאך המוות קומט צו א מענטש, קום, מ'גייט. דא אזוי אויף די גאס, לאמיך אהיים גיין, לאמיך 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 איבערלאזן, לאמיך פארשרייבן, ענדיגן מיינע טשעקס, מיין מיין אקאונט. מ'גייט, איך בעט דיך, לאמיך כאטשיג, לאמיך ענדיגן מיין, איך האלט דיך אינמיטן. מ'געט אים א קלאפ און שוין. און. און אויף וועם איז א רחמנות? געווענליך מען גייט צו א לווי', אוי איז א רחמנות אויף די פרוי, א פרוי איז געבליבן אליינס, א מאן איז געבליבן אליינס, די אלע זיך מסדר אין לעבן, די רחמנות איז אויף די מענטש, א מענטש גייט אוועק פון די וועלט נאקעט, נאקעט, ווי מ'זאגט איז עולם האמת, הלוואי הלוואי זאל א מענטש ארויף גיין אין עולם האמת, ווי וואס וואס גייט א מענטש דורך, אבער אז א מענטש לערנט תורה, די תורה היט אפ א מענטש פון די וועלט און פון יענע וועלט, עטס הערטס קינדער? אלע יונגעלעך זאלן זען צו ענדיגן מאכן זיך א שיעור שס, לערנען דפים גמרא, נאך א דף גמרא, נאך א דף גמרא, די גרויסע, א גרויסע צדיק ארץ ישראל, רבי חיים קניבסקי, א גרויסע גרויסע תלמיד חכם, ער ענדיגט יעדע יאר כל התורה כולה, זאגט ער אז ער האט שוין פאר די בר מצוה אלס קינד געענדיגט שס אפאר מאל געזאגט, אן פארשטיין, אסאך געזאגט, באקומט מען א אפעטיט, מען וויל, נאכדעם הייבט מען שוין אן, מען וויל פארשטיין דא אביסל, מען וויל פארשטיין דא אביסל, דא טרעפט מען א שיינע א חזל, א אגדתא, א עין יעקב גמרא. אז מען ווארט און איך מוז פארשטיין יעצט די משנה, איז מיר א איד געזיצן אפאר יאר אויף איין צדין, מען טאר נישט פאנגען, וואס מען טאר נישט פאנגען? אלס אלס וואס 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 זאל זיין די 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 כאפ פון דעם, פארוואס זאל ער געזיצן ער האט זיך געמוטשעט, שוין ער גייט זיך אביסל אראפלייגן, ער איז שוין אביסל אויסגעמוטשעט, ער שטייט צוריק אויף, פארוואס זאל מען נישט טארן פאנגען? אלס גזל? אלס אלס צער בעלי חיים? אה ביום טוב נאך אפאר יאר איז ער געגאנגען צום נעקסטן ווארט, ער האט געזען. אלץ אלס חשש יום טוב. אזוי גייט אזא מענטש, א מענטש זיצט און א מענטש וויל פארשטיין שוין מיט אלע דקדוקים, מאכט אים נאכדעם ער זאל ער זאל אפלאזן די תורה. אבער א מענטש זאגט איך גיי פרובירן קודם צו זאגן, יא, קודם איך האב נישט דעם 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 לחץ איך מוז יעצט יעדע ווארט פארשטיין מיט אלע מפרשים, עפענט זיך אים אויף די קאפ, אזוי זאגט דער רבי אין שיחות הר"ן, די אייבערשטער העלפן דודי זאלסט האבן נחת פון דיינע קינדער, און זאלסט נישט זיין קיין אויבער חכם, זאלסט שוין ארויסגעבן די קינדער חתונה צו מאכן, נישט איך ווארט נאך, איך ווארט נאך, חתונה מאכן די קינדער דאס ראטעוועט א בחור, בחור האט חתונה האט ער יראת שמים, הייבט ער אן, הייבט ער אן זיין לעבן, אזוי איז עס, נו מענטשן טראכטן ניין איך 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 הער נאכנישט אויס, אקעי, סאו קאל מיך אן פונקטליך ווען דו הערסט אויס, און וויפיל מענטשן זענען אויבער חכמים געווען, ער הערט נאכנישט אויס און נאכדעם שטייט ער אין די זייט און ער יערט זיך מיט קינדער, שוין ארויסגעבן די קינדער. אברומי איז מסכים שוין חתונה צו האבן, זיין א ערליכע בעל הבית, האבן א שיעור צופרי, ער לערנט, אברומי לערנט יעדן טאג חומש מיט תהלים אויך משניות, ש"ס וועט ער אויך ענדיגן, די אייבערשטער העלפט, מען קען נישט קוקן, ער ענדיגט פריער, ער ענדיגט שפעטער, יעדער האט זיך זיין זאך דא, ס'איז א מורא'דיגע זאך, מוהרא"ש זאגט לך לך, ויאמר ה' אל אברם לך לך, קוק אויף דיר, לך גיי לך צו דיר, א מענטש קען נישט לעבן ווי א צווייטן, דאס איז א מורא'דיגע טעות וואס עלטערן טוען. מען נעמט איין קינד א געלונגען קינד און מען אלע דארפן צו כאפן ציפעס וואס ביסטו נישט געווען? מורא'דיגע מורא'דיגע עוולה, אדער א קינד אין חדר און דער מלמד שטעלט אים פאר א דוגמא און יעדעם פייניגט מען פאר אים, וואס הייסט איך בין דאך נישט אים און ער איז נישט מיר, די אייבערשטער האט מיך באשאפן האט די אייבערשטער פון מיך עפעס אנדערע סארט נחת רוח, זעסט עס נישט? איז עס דיין פראבלעם, דארפסטו דיך מייגע זיין קוקן אין מיר וואסערע סארט ווי איך בין ווי איך בין מער חשוב'ער ווי יענעם. קען נישט קוקן איין, די גמרא פארציילט אין מסכת תענית אז מ'איז געגאנגען צו א מ'איז געגאנגען צו רבי חייא מ'האט אים געזאגט קוק אהער ער האט געמאכט א תענית און ס'איז געקומען רעגן און דו מאכסט א תענית און ס'קומט נישט קיין רעגן, הא אנא והא בר ליואי, דאס בין איך און דאס איז ער, קען נישט יעצט קוקן אויף א צווייטן און איך דארף זיך יעצט צושטעלן צו אים, פאר דעם אליינס דאנק איך דעם אייבערשטן איך האב א שטוב ברוך השם מיט וואוילע קינדער, אבער ווען איך זאל נישט קומען דא אויף היכל הקודש. וואלטן מיינע קינדער אסאך געליטן פון מיר, איך דאנק עס די אייבערשטער, איך זאג פאר מיינע קינדער זאלטס וויסן, ווייל מיין עלטסטע זון האט זיינע מעלות, דער צווייטער זון האט אנדערע מעלות, ווייל דער עלטסטער האט געכאפט ציפעס פארוואס ביסטו נישט ווי דער צווייטער, איך זאג עס יעדע מאל, איך זאג עס פאר מיין ווייב, אונז האמיר א נס, אונז זעמיר אנגעקומען צו מוהרא"ש, איך וואלט דאך געוואלט פארלאנגען אלע זאלן זיין אזוי ווי איך האב זיך אויסגעמשל'ט, איך גיי האבן א משפחה און זיי גייען זיין אזוי, זיי גייען וואקן מיט מיר אזוי אין שול, און אלע גייען זיך שאקלען לויט די ספיד וואס איך האב אפגעמאכט די ספיד דארף זיין. דו ווייסט אפילו נישט וואס דו לאכסט. דו דאנקסט דעם אייבערשטן, דאנקסט די קינדער לאכן מער, זיי ווייסן נישט וואס זיי פארשפארן. א מענטש ער מאכט זיך אזא אזא וועג וויאזוי א ערליכע איד אין זיין פעמילי דארף אויסקוקן, און. די וואס גייען שטאטער דארף מען שטופן אויף ארויף, און די וואס גייען צו ארויף גייען אויף אראפ. אזוי מען לאזט יעדע קינד אויסוואקסן לויט זיין וועג. די אייבערשטער העלפן, די עיקר איז מ'וועט לערנען תורה, און זיי די אנדערע זייט זאל אויך האבן אסאך נחת, טוט דאך אויך מורא'דיגע חסד, דא אפאר בחורים אין ישיבה וואס האבן נישט וואו צו שלאפן, ממש ווען מ'וואלט ווען געשלאפן אין בית מדרש איז אריינגענומען, און הכנסת אורחים איז א מורא'דיגע מורא'דיגע מצוה, ס'איז יותר מקבלת פני השכינה. די אייבערשטער העלפן אונז האבן נחת, דודי, די אייבערשטער האט דיך ליב. געלט איז גארנישט, געלט קען נישט העלפן א מענטש, א מענטש קען האבן אסאך געלט, וואס קען ער וואס קען ער טון מיט געלט? מיט געלט קען מען נישט האבן שלום בית, א ווייב דארף נישט, איך דארף א מאן, קינדער דארפן נישט קיין געלט, קינדער דארפן א טאטע, נחת קען מען נישט קויפן מיט געלט, ס'דא מענטשן האבן אזוי סאך געלט און קענען נישט קויפן די נחת. אז מען האט קינדער וואס קומען אין בית מדרש און דאווענען און לערנען, פירן זיך אויף מיט גוטע מידות, דארף מען עפעס מער פון דעם? איז די זכות וואס דו מאכסט נחת פאר דיין טאטע, די אייבערשטער העלפן נאך אביסל וועסטו האבן קינדער וואס וועלן דיר מאכן נחת, די אייבערשטער העלפן אז אלע בחורים זאלן זוכה זיין צו לערנען די הייליגע תורה און זוכה זיין צו. אוי וירא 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 נא ה' אלוקינו וירא וירא. סאו אזוי ווי מיר זענען אין היכל התורה איז אריין אין קבר יוסף בכל צדיקים קדושים דרייני כל צדיקים שוכן עפר וקדושים אשר בארץ המה בפרט רבינו הקדוש צדיק הדור ר' נחמן בר רחל בר נחמן פייגא ישראל בשם שמעון בר יוחאי אלע צדיקים ווייל איך אליין קען נישט זאגן נאר דער אייבערשטער וועט רעדן דורך מיר דורך כח צדיקים סאו מ'רעדט דא פון כח התורה ווי מ'לערנט דא חומש רש"י מ'לערנט דא מ'זאגט גמרא און ווייסט מען אז אויף די גאנצע וועלט נישט אז איך קען נישט זאגן די גאנצע וועלט אבער א גרויסע חלק פון די וועלט איז עס נישט אנגענומען און זיי קענען אפילו זאגן וואס האסטו פון זאגן גמרות וואס האסטו פון די אלע זאכן סאו איך וויל עס ענקערן איך וויל עס מקשר זיין אז עס איז דא א יסוד אין די תורה זינט מ'לערנט חומש רש"י דא קען מען עס קען מען עס וויסן נישט לאנג צוריק האט מען געלערנט א פרשה ווען יעקב און עשו ווערן געבוירן און ווען יעקב כאפט אן עשו ביי די פערשט ביי די עקב. סאו די קשיא איז וואס זיי פרעגן איז וואס גייט מיך אן אויב תורה מיינט הוראה מיינט אינסטראקשענס וואס גייט מיך אן אין תשע"ו ווי יעקב כאפט אן עשו ווען איך לערן עס אין די פרשה צו ער כאפט אים אן ביי די גענאק סאו די תירוץ איז שטייט אין ספרים עשו איז נישט סתם אזא א נאמען אזוי ווי מיקי מאוס יעדע נאמען אין די תורה עשו בלעם המן בלק עמלק די אלע נעמען האבן א שייכות מיט אונז. יעדער איינער פון אונז האט אין זיין קאפ א בלק א המן א עשו ווי יעדער ס'קומט ארויס יעדע אנדערע שעה א דיפרענט א דיפרענט מאנקי מיינד רופט זיך עס א דיפרענט מחשבה פאפט ארויס פון די מח און ס'זאגט סאו ענד סאו. סאו די עשו'ס דזשאב איז צו נעמען יעדע מצוה. און מאכן דערפון עקב, קענסט טרעטן דערויף, ס'איז גארנישט ווערד. דאס זאגן נישט, קענסט דורך דעם קענסטו עקב, קענסט מיט דעם טרעטן, ס'איז גארנישט ווערד, ווייל עקב איז די לאועסט פארט פון די מענטש, ווי מער ווי ס'ווערט די מערסטע צוקלאפט ווען די מענטש וואקט. סאו עשו אויף דעם מחשבה זאגט דיין אשר יצר, גארנישט. דו האסט שוין געקוקט צוויי שעה, האסט שוין געזען אויפן קאמפיוטער אלע זאכן, יעצט וועסטו אויפהערן? די האלבע שעה אויסמאכן? עשו זאגט לאז דיך אפ, גיב איבער אויף אונז, אלל אווער. רייט? דאס איז עשו. זאגט יעקב, וידו, דיין פייטינג פאוער, אוחזת, כאפ אן א קו עשו, כאפ אן וואס עשו מאכט קליין, ווייל אין דבר קטן ברוחניות. די איינציגסטע וועג וואס אונז קען מען דורך גיין דעם מבול, דעם מבול, אזוי שטייט אין ספרים פונקט ווי א מבול ביי נח, אנהייב פון די דזשענערעישאן, איז פאר משיח וועט קומען וועט אויך זיין א מבול, אונז לעבן היינט אין דעם מבול, ס'איז א מבול היינט צו טאג פון כפירה, דער מבול איז צו נעמען יעדעם, חוץ א בחור, באט יעדער מענטש, יעדער אינגערמאן און אפילו א גוי, צו נעמען דעם אידישע מח, און עספעשעלי צו נעמען פון אידן, און מאכן אויס מח, נישט טראכטן, דזשאסט גיי וואסער, פאר, ווישי וואשי, נישט דא קיין סדר, נישט דא גארנישט, טוט נישט גארנישט. זאגט אונז יעקב, וידו אוחזת בקו עשו, כאפ אן די קו עשו, ווייל אין דבר קטן ברוחניות. און דא אין דעם היכל התורה טוט מען דאס. און יעקב איז אונזער איז עספעשעלי אונזער טאטע, מער ווי אברהם און יצחק אין א וועג שטייט אין ספרים, אברהם האט אויסגעטרעטן אבער די ערשטע בית המקדש, יצחק ביז די צווייטע, און יעקב טרעט אויס פאר אונז ביז די דריטע בית המקדש, און יעקב איז א אסאך וואס מ'דארף זיך אריינקוקן אין יעקב אבינו זייער שטארק, סאו במילא אז איך האב די זכי' צו קומען צו צו אזא מקום ווי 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 מ'האט געלערנט דא און ווי מיין נעפיו האט געלערנט דא שס און און אנדערע זאכן אין תהלים. און דער ראש ישיבה לייגט אריין אזויפיל כוחות, ווייל ס'איז נישט גרינג, איך ווייס איך האב געטון דארטן א שטיק צייט מיט די בחורים אין KW, ס'איז נישט גרינג, ס'איז עכט נישט גרינג, און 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 מ'זאל קענען אנהאלטן, איך איך האב שוין כאטש מיך געקענט אפרוען שבת אמאל אמאל, שבת האב איך בין איך געגאנגען האב איך מיך געקענט אביסל וויינד אוועי, דער ראש ישיבה דא שבת און יום טוב. איך בין נישט נתפעל, באט פון די צווייטע ווייס איך אז ס'איז נאר דער אייבערשטער וואס געבט אונז די כוחות חוץ פון די צדיקים, זאל דער אייבערשטער ווייטער העלפן און האבן די כוחות, און די בחורים זאלן דערהערן ווי לעכטיג, ווי גליקליך זיי זענען אז זיי קענען דא זיין, און זיין פראוד פון ווער אונז זעמער, זיין פראוד פון ווער אונז זעמער, און דערהערן אז מיט די עקב, דאס איז די גרעסטע עבודה אונזערע, בעקבתא דמשיחא, דאס איז די עבודה, די עקב, די קליינע זאכן וואס דער עשו זאגט עס איז גארנישט ווערד, וואס די גאס, מען דארף נישט קריכן פאר א גוי צו עשו, אמאל קען זיין די עשו די גאס אליין. פון די די יצר הרע איז וויטין מיט אונזער אייגענע, דעיס מיינט גארנישט, דעיס מיינט גארנישט, זאל מחזק זיין און דער אייבערשטער געבן ווייטער כח מען זאל קענען בקרוב באקומען די גרויסע מתנה וואס אלע אידן ווארטן, די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן. ממש שכוח! כ'האב נישט וואס צו זאגן אויף דעם, איך בין זייער זייער אימאשענעל, שיעור פון פאריגע וואך, כ'גיי זאגן א סיום הש"ס דא, א יונגער בחור, נישט געקענט פארשטעלן אין מיין לעבן ווען מ'רעדט דא פון. יצחק. יצחק רוטנער, דער לעצטער בחור וואס האט געקענט חלומ'ן אז ער גייט מאכן סיום הש"ס, כ'בין זייער זייער אימאשענעל, און איך וויל זאגן א קליינע ווארט צו אלע תלמידים אז ס'לוינט זיך, ס'לוינט זיך אויסצואווארטן, נישט אוועקלויפן פאר שולחן עורך, מען קען אנקומען זייער זייער שיין, איך בין אויך ברוך השם איינע פון די תלמידים דא פון ישיבה, ווער ס'ווייסט. כ'האב שוין א ווייסע בארד באט ברוך השם איך קום יעדן טאג נייער און נייער קום הערן וואס די ישיבה האט צו זאגן, און די פאקט איז אז עס איז נישט דא בדורנו איינער וואס איז גרייט מחזק צו זיין אויף סימפל סימפל חכמת החיים וואס מען דארף האבן יעדן יעדן טאג, און דא איז דא א איד וואס האט זיך גענומען די מיה און זיך מוסר נפש געווען און ער געבט זיך מחזק יעדן איד. דאן געזאגט פאר א טאהשער חסיד, ווילסט דיין זון זאל זיין א טאהשער חסיד דארפסטו אויך שיקן דיין זון צו די ראש ישיבה. און אויב ער זאל בלייבן א טאהשער חסיד, דארף איך איהם מחזק זיין. אויף יעדע זאך דארף מען דאך האבן חיזוק, היינט איז א וועלט וואס עס שלעפט אוועק יעדע זאך פון יעדן פלאץ, סאו ברוך השם אונז האמיר א פלאץ ווי מען מחזק פאר תורה פאר תפילה, בעט איך זייער שטארק די בחורים זאלן אויסווארטן, און אפילו ס'איז אמאל זייער זייער שווער, אבער ס'לוינט זיך, צום סוף עסט מען די פירות און מ'האט א גוטע לעבן. ס'איז דא א בחור וואס איז שוין אביסל אביסל א עלטערע, ער זאגט ער איז שוין א עלטערע בחור, ווייל לויט די ישיבה איז ער שוין א עלטערע בחור, ס'גייט אים שווער א שידוך, אבער כ'האב געזאגט די חילוק צווישן דיר און א צווייטן איז, אז אנדערע אין דיין קלאס טאקע האבן שוין חתונה געהאט, אבער זיי זוכן שוין די עקזיט ארויס, און דו, ס'קען זיך נעמען נאך א וואך, א חודש, און א האלב יאר מעקס, אבער צום סוף וועט עס זיין א סאליד סאליד זאך, זיין א שיינע לעבן. כ'מיין ס'איז א שאד אוועקצולויפן, אויסהאלטן אביסל, זיצן דא און הערן די התחזקות, ס'לוינט זיך פארן גאנצן לעבן, מען קומט אן זייער זייער שיין, איך רעד שוין נישט פון רוחניות, איך רעד פון אפילו ביזנעס ווייז, געלט, משפחה, דירה, קאר, עניטינג וואס מען דארף, קען מען דא באקומען, דא אין תבוני סעווען סקילמאן. דער אייבערשטער העלפן אז די עלטערן און די זיידן זעען אסאך נחת. און אונז אלע זאלן זען נחת פון אונזערע קינדער, און זוכה זיין אז גאנץ כלל ישראל זאל מחזק זיין און נעמען די לימודים און האבן א גוטע לעבן. אמן. וואס זאל איך טון אז איך קען נישט לערנען? איך ווער פארשעמט ווען מען קומט פארהערן. אלע חברים קענען אזוי פיין, אבער מיין פארשטאנד איז זייער קליין. טויזנט מאל האב איך פרובירט, אבער ס'האט זיך גארנישט גערירט. א תלמיד חכם וועל איך קיינמאל זיין, באשעפער איך וויל נאר זוכה זיין. אבער באמת איז אן עצה פאראן, אזוי זאגט דער רבי אין שיחות הר"ן. אוי זאגן ווערטער איז אזא גרויסע זאך, אפילו דו פארשטייסט נישט קיין איין זאך. דער רבי זאגט אז דו דארפסט דיך נישט שלאגן, נעם א משניות און הייב אן זאגן, הייב אן זאגן די ווערטער ווי א קליין קינד, ווייל די ווערטער פון תורה רייניגט דיך פון זינד. אוי זאג א פרק און נאך א פרק, דאס וועט דיר ברענגען צום אייבערשטן צוריק. בעט דעם באשעפער אז דו ווילסט פארשטיין, ווייל נאר תורה מאכט דעם מענטש ריין. אוי רבונו של עולם האב רחמנות, נעם מיך ארויס פון מיין פינסטערע גלות, נעם א משניות און הייב אן לערנען, אן ערליכע איד וועסטו ווערן. יעדער זאגט אפאר משניות. אין ווילימסבורג איז דא א ישיבה תפארת התורה וואס יעדע בחור דארט לערנט תורה יעדע טאג אביסל חומש און משניות גמרא און מדרש מיט א חיות נישט דא דארט קיין חילוק גוט אדער שוואך יעדע בחור לערנט און מ'טוט צו די זאך אן קיין פארהערן אן קיין פארשעמען מ'לערנט ווייל מ'ווייסט אז תורה דאס איז די לעבן די ברסלב'ע ישיבה א פשוטע סביבה וואס יעדע בחור דארט לערנט תורה יעדן טאג אביסל חומש און משניות גמרא און מדרש מיט א חיות יעדע בחור רעדט צום אייבערשטן אויף זיין פשוטע שפראך בעט דעם באשעפער נאר ביי יעדע זאך רבונו של עולם האב רחמנות אויף מיר העלף מיר איך וויל אויך זיין נאנט צו דיר די ברסלב'ע ישיבה א פשוטע סביבה וואס יעדע בחור דארט לערנט תורה. עצרת התורה וואס יעדער בחור דארט לערנט תורה יעדן טאג אביסל חומש און משניות גמרא און מדרש מיט א חיות אוי נישט דא דארט קיין חילוק גוט אדער שוואך יעדער בחור לערנט און טוט צו די זאך. אן קיין פארלירן, אן קיין פארשעמען, לערנען ווייל מען ווייסט אז תורה דאס איז די לעבן. אוי די ברסלב'ע ישיבה, א פשוטע סביבה, וואס יעדער בחור דארט לערנט תורה, יעדן טאג אביסל חומש און משניות, גמרא און מדרש מיט א חיות. יעדער בחור רעדט צום אייבערשטן אויף א פשוטע שפראך, מען בעט דעם באשעפער אויף א יעדע זאך, רבונו של עולם האב רחמנות אויף מיר, העלף מיר איך וויל אויך זיין נאנט צו אלע צוזאמען די ברסלב'ע ישיבה, א פשוטע סביבה, וואס יעדער בחור דארט לערנט תורה, יעדן טאג אביסל חומש און משניות, גמרא און מדרש מיט א חיות. 20 מינוט אדער א האלבע אוי ואפילו כשנופלים לתוך רפש וביש, אסאך מאל פאלט מען אריין אין א בלאטע און שוויץ, שקשה לו מאוד לצאת משם, ס'איז שווער ארויסצוקריכן פון דארט. ואפילו כשנופלים לתוך רפש וביש, אסאך מאל פאלט מען אריין אין א בלאטע און שוויץ, שקשה לו מאוד לצאת משם, ס'איז שווער ארויסצוקריכן פון דארט. אבער דער רבי געבט אונז אן עצה, ווי אזוי מ'זאל מאכן א פליטה. אנטלויפן פון אלע עבירות, איז דא אויף דעם נאר איין ברירה. אוי, מען שרייט, און מען שרייט, און מען שרייט. טאטע! און מען שרייט, און מען שרייט, און מען שרייט. אוי, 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 העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון מיין בלאטע. העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון מיין בלאטע. אוי, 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 העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון מיין בלאטע. העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון מיין בלאטע. אוי, מען שרייט, און מען שרייט, און מען שרייט. טאטע! און מען שרייט, און מען שרייט, און מען שרייט. אוי, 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 העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון מיין בלאטע. העלף מיר טאטע, העלף מיר טאטע, נעם מיר ארויס פון מיין בלאטע. אוי, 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 העלף מיר. שיר המעלות בשיר אדוני שיבת ציון לעיני כחולמים ברענג מיר אחרונים שחוק בעיני ולשוננו רעינו אז יאמרו הגוים הגדיל אדוני לעשות עם אלה או הגדיל אדוני לעשות עמנו היינו שמחים.